Abana amajana ane bo mu kigo nanje nobaho co mu Kiyange muri zone Buterere mu gisagara ca Bujumbura nibo baronkejwe ibikoresho vy'ishure n'abahurikiye mw'ishirahamwe dikobu y'abarundi baba muri leta zunze ubumwe za Amerika. Samuel Ndayiragije arongoye iryo shirahamwe yamenyesheje intumbero y'ico gikorwa. N'umugambi ushigikira urwaruka rw'abana b'imfuvyi n'abana bantaho nikora tukabunganya kugira ngo tubaronse ibikoresho vy'ishure. Muri kino kigo barafise umugambi bise ngo nanje nobaho, nivyo rero natwe twaje gushigikira kubera ko umugambi uhuye cane n'ivyifuzo vyacu vyo gushigikira urwaruka rukiri ruto n'abari mu mashure yisumbuye kugira ngo bige neza. Nayo umwe mu bavyeyi umwana wiwe asanzwe afashwa n'ico kigo yashimye bimwe bimvamutima abatunganije ico gikorwa. Umwana wanje akaba asanzwe afashwa ngaha muri nanje nobaho. Ego umwana wanje mu 11 abashimye cyane nkengurutse kubwo batwiyumviriye ko bakaduha ibikoresho by'ishure. Twariko turiyumvira ingene abana bacu bazohava biga muri iki kiringo cy'ubukene budasanzwe, ariko dukengurukiye ishirahamwe yiyumviriye kudufasha rikaduha amakaye y'abana kugira ngo bazige banezerewe, kuko umwana ari kwishura atakaye afise urumva namwe ko ari kibazo gikomeye. Ariko n'ukuri turashimye turakengurutse, ntibatwimvire ko twenyene baza bimbire no ku bandi bana bagowe barushe kugira ngo nabo bashobore kwiga neza. Samuel Ndayiragije arongoye dikobu akaba yavuze ko ico gikorwa bagikoze mu gukomeza ugukunda Burundi bwatwibarutse. Muri rusangi nuko intumbero yacu ari kwigisha muri bikayiko dikobu twakoze igiteramo isabukuru twise dukunda Burundi n'urukurikirane w'ivyo bikorwa nyene aho twigisha abarundi gukunda Burundi. Nushobora kuvuga ko ukunda Burundi atacu uri kurakora. Nushobora kuvuga ko ukunda Burundi udashobora gufasha. Uraruriye abandi barabashonje. Utwo duke dufise tugomba kudusabikanya. Ico twaronse tugomba kugiha abo bandi batagifise kugira ngo nabo bagere ku rugero tugezeko maze baze baturuti. Mumenya ko bari kumwe n'umuririmbyi Auguste Burundi asanzwe aheruka gukora isabukuru dukunda Burundi, akaba nawe asanzwe aba mu gihugu ca leta zunze ubumwe za Amerika.